Hei manpower increase mei ni. Hei peyna kage nai. Police twmei a peyna role dai e. District akhat tuang law and order tuang issue ha nang tuang issue e. Ho chum mak mei khang hei da tiki ho, nang tuang superior rui na order team zaeng rui na nang tuang values na ni tuang principle ta compromise na kumna tatmei tuang kumna experience nai ni kum. Team kaniw rui ni cover swlou makmei khatni aniu common man pang ni thay tanglou makmei police tuang lam. Aniu to serve, to protect ni. Mansei rui na sam kum, it's a thankless job. Nang zimang patrolling tagan bammei na, nobody cares ni. Nang traffic khou nai phana ding zing, nang hei gari ta rai ho kai rai ho ni. Ramei tha nang hospital khou patient pang da khalou na ramei tha doctor ta protection na ma sa bammei na. How pa mak tuang ni. Problem pa mak san, you're not relevant. Katuang nature khou kumna tin de. Nang hei tuang service khou ku ni tu ho. Nang ni mentally prepare sw tin de. Excited sw na mei guayna ni officer khat tuang lifestyle ta. Aniu tuang gay hakmei tuang khat routine kasiamhlou e ta tha. Transfer posting pat rei ta kumna crash dammei ta ni nai. SDO nunc le, DC nunc le kada da ho, gym ni pluplou e. Kumna walking. Ki gaymei ho, nagan suang e. Nagan nei ai suang ni. Okay, kummei tha sa e, mei guayna khang unveil swloumei rui na. Office tuang ho strict sw hang ani kumna ni bam e, kummei ki kai guang de tha ho pura family man ni. Every family deserve swmei tuang family man khatni kitchen khou bammei twm ta. Aniu tumei nunc ni gaanvmei ta nap ganv suang ho twm tuang rap ge kummei ki responsibility kum share swm ta ni. Kahaw hakmei khat re kum lana. Nang sir tuang position khou bam rui kum swloumei a mei guayna khatni example gaymei khang e twm ta ni lwm e. Amang hang sini riu puni twmei ni khan re. Medical check up khang ahu check up sw khang pat tuang ni. Hei check up khou tu na. Khou tuang hei spark khou. She is the one twm ki kumna kachu na ni. Manduak maganv khou kumna compatibility ta. Kumna ni niam e. Mana pai namei ta ni sw khang sw e. Unnecessary tuang drama kumna ni mak kamei ni. Original sw hakmei e kumna. Anei tuang personality ni kumna sam ra ra tuang ni. Chapter pa gaymei ho Psalm 103 ni pa gay. Ki Ravguangc rui na aniu bi rok siammei de twmei amu mak ge twmei ta ni.